Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 6 tarík Me 2019, cómbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Fattorkillar eleka Thiyu hóde fara híyanor dhake Mog bagi adde militari dormiyanor larái. Rohingya rifuzi ókkol repatriation goríbar mamlar babote Borma adde Bangladecor uñsol tokkar zimmadar ókkolor boiçókor aró kessú hóbor. Reuters Newsor midiya reporter duizonoré ziyól maijjé dé héçe Israilor teknolojiré estemal goijjé buli Washington Post Newsor mazé leikké. Militari ókkoloré fora fúze fán fúzon sá hoiyé Bormar decor teroristor uira tuiyé. Hóboror tofsil. Fattorkillar eleka Thiyu hóde fara híyanor dhake militarir gariroré Arkan Armiye e macor 4 tarikor mazé main bom fúçonor zoriya Mog bagi adde militarir dormiyanor mazé becabeci dhoóñr larái soillé. Militarir torfóttu dhoóñr dhoóñr hás átiyar ókkol pablikor farar uzu maronor zoriya sóbo soijja gura fua uggúa gáil óiye. Arkan Armiye militarir híkka guli salonor zoriya militarir gariroré main bom fúçonor zoriya militarir torfóttu wapes guli sala foijjé dé en hoiyóre militarittu hotá hoibar ejazot asé dé Bumuco Zomin Thunge boyan goijjé. Hítar boyanor mazé militariye pablikor farar híkka guli no mare en hoiyóre íte hoiyé. Thiyu hóde fara híyanor fulor dhake militarir gariroré Arkan Armiye main bom fúçonor zoriya diyan gari nuksan óiye, aró kessú militari ókkol gáil óiye en hoiyóre Bormar decor militarir torfóttun boyan goijjé. Héndilla aró Ratidhongor elekar mazé Caudeng hóde fara híyanottun 300 foijjonto Mog pablikoré Arkan Armi loi taallukat asé dé en hoiyóre Me macor 1 tarikor mazé fara híyanor mazé eskulor mazé bon goríyoré militari ókkole saik gorédde thaimor mazé pablik ókkol íine militari loiyóre mamala gorónor zoriya militarittu guli salaiyóre sózon moijjé ar ancto zon gáil óiye en hoiyóre Bormar decor militarittun boyan goijjé. Mamala yíanor babote Bormar decor militarir torfóttu fañzoinna komicon uggúa bañdí diyóre ehón mamala híinoré saik gorér en hoiyóre militarir torfóttu boyan goijjé. Zedeyó militariye ehón saik goríbolla komicon bañdí diyé dé híino militari íin honó kessú noóibo en hoiyóre kessú Mogor siyasotoré báfe dé murubbi ókkole hoór. Héndilla aró Arkan estetor Rohingyar mamalaré saik goríbolla buli hoiyóre militarir torfóttu geza komicon ókkol bañdí diyé, kintu lasottun honó kessú noóiyo. Íino endilla óibo dé en hoiyóre kessú Mogor siyasotoré báfe dé murubbi ókkole hoór. Yían óilde RFA Burmese Newsor report. Bormar decor hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecor mazé sára loiyé dé Rohingya musulman ókkol Arkan estetor mazé janor malor sekuritir geranti loiyóre nizor monca mozin ijjotor sáte wapes aiyóre Rohingya musulman ókkolor ful hók dibo dé yían Rohingya musulman ókkoloré ful decitta dibo dé íinor babote Bormar decor hókumote geranti dibolla buliyóre Bangladecor hókumote aroz goijjé. Rajdhani Naypyidaw mazé goto cukkurbare mitin goijjé dé híbar mazé Rohingya musulman ókkol janor malor sekuritir geranti loiyóre Arkan estetor mazé wapes ai fare fán ar Bormar decor agagura azadi sáte solafira gorí faribo dé íinor babote Bormar decor hókumote gorí dibo dé íinor geranti dibolla buliyóre Bangladecor hókumote Bormar decor hókumotoré aroz goijjé. Goto cukkurbare mitin goijjé dé híbar mazé Rohingya musulman ókkoloré decitta banaibolla buliyóre joldittú joldi ham cúru gorí zaibo buliyóre duni decor dormiyanor mazé razi robbot óiye en hoiyóre Bormar decor hókumotor torfóttun boyan goijjé. Ehón Borma adde Bangladecor uñsol tokkar hókumotor zimmadar ókkol loiyóre mitin óiye dé thaimor mazé Bangladecor hókumotor torfóttu Rohingya musulman ókkoloré ful hók loiyóre Arkan estetor mazé wapes loi zaibolla buliyóre Bormar decor hókumotoré aroz gorát asé. Yián óilde RFA Burmese Newsor report. Reuters Newsor reporter duizonoré dóriyóre hítarar estemal goréde mobail fúnoré saik goríyoré mobail fúnottu data ókkol góliyóre loiyé dé iín Israilor teknoloji buli hoiyóre Washington Post Newsor mazé leikké. Israilor Cellebrite buli hoiyóre zibá niki kumpani asé, kumpani híbaye Bormar decór hókumotoré teknoloji ókkol iín cíkaiyé dé. Bormar decor hókumotoré cíkaiyé dé teknoloji híin loiyóre midiya ola ókkolóre ar opozit parti ókkolóre zulum goríbolla buliyóre estemal gorédde. Iínoré sailé Israilor torfóttun Bormar decor hókumotoré teknoloji híyan cíkaiyé dé yían sára duniyar kanunor uldha goijjé en hoiyóre insánor hókolla ham gorédde dhái ókkolé hoór. Raita Niusor reportar duizone Arkan Stetor mazé Ruáingga musolman ókkolóre jenosaid goijjé dé mamala iínor babote hóbor leikké dé hétolla buliyóre 2017 Disemboror mazé cúru goríyóre Bormar decor gufuniya mokoddimar dára diyóre hítararé 7 bosóror dóre ziyól maijjé. Óilde RFA Barmis Niusor report. Militari ókkolé palimentor mazé zimmadari adai gorédde thaimor mazé hítararé noforot gorér, noforot gorédde thaimor mazé dua hítara palimentor mazé zimmadari adai gorér. Hétolla buliyóre palimentor mazé zimmadari adai gorédde militari ókkolóre fora fuzé fán fuzon sá hoiyé Bormar decor teroristor uira tuiyé. Gotá háilla Yengungor hólor muúntun 2008or kanunor mazé zibá niki artikel nombor 5144 asé, híbaré sóolibolla de 300 ekor háitoré sóolibolla, 200 ekor háitoré kensel goríbolla buliyóre ziín niki koumi dahá de pablik ókkol asé híin loiyóre mojlis goijjé dé thaimor mazé híte espich diyé dé héçe héndilla hoiyé. Ziín niki ehón palimentor mazé ham gorédde militari ókkol asé hítara palimentor laza nolor, militarir laza loiyóre soledde, militarir tolob loiyóre soledde, hétolla buliyóre hítararé fora fuzé fán fuzon sá en hoiyóre teroristor uira tuiyé gotá háilla boyan goijjé dé héçe hoiyé. NLDr hókumotor torfóttun 2008or kanun hóde íba dimokresi loi mil no há, dimokresi loi mil há de kanun uggúa bandíbolla buliyóre hítara boyan gorér, kintu zítara boyan gorér hítara agottú nizoré nize bodolibolla buliyóre kucíc goró en hoiyóre uira tuir boyanor mazé gotá háilla hoiyé. Gotá háilla mitinot uiththé dé héçe aró kessúye 2008or kanunor mazé zibá 5144 asé híba loiyóre tuáñra no baijjó, híba loiyóre zodi bazó dé ói tákile oin dóribo en hoiyóre húciyari diyé dé yó asé. 2015or mazé Aung San Suu Kyi búthor leccár goijjé dé thaimor mazé Bormar decor agagura elektrik fa foribó en hoiyóre híbaye boyan goijjé dé híinoré yó sainbord lekíyóre Aung San Suu Kyi re fúçaiyé dé héndilla goríyóre boyan goijjé. Ehón 2008or kanunor mazé ziín niki dimokresi loi mil no há de artikel ókkol asé híinoré NLDr hókumotor torfóttun bodolibolla buliyóre kucíc gorédde thaimor mazé kessú koumi dahá de teroristor uira tucó ar kessú pablik ókkol loi miliyóre 2008or kanun bodoli no fare fán ítara ehón kenkúa gorér. NLDr hókumotor torfóttu dimokresi loiyóre mil no há de 2008or kanunoré bodolibolla buliyóre kucíc gorédde thaimor mazé teroristor uira tu óite ar kessú koumi dahá de Borma koum ókkolé miliyóre ek eza horotal gorér ar héndilla manúic ókkolóre dola goríyóre mitin gorér, mitin goríyóre 2008or kanun no bodolibolla buliyóre ek eza abas der. Iínoré sailé iínor ficottún Bormar decor militarir át asé en hoiyóre kessú siyasotore báfe de murubbi ókkolé hoór. Yián óilde Irrawaddy Burmese Newsor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saité mone hoilé VOA Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.